I'm Takatoshi, professor at the School of International and Public Affairs, SIPA, at Columbia University, and also director of CJEB's program on public pension and sovereign funds. I'm delighted to moderate this panel on the monetary policy in Japan and the United States. This is a very timely topic, as you know. And I'd like to welcome the panelists to give their perspectives on successes and challenges in Japanese and U.S. monetary policy, as well as their predictions for the future on both countries. I will briefly introduce each of our panelists, and then I will give some data that this panel can be referring to. And the longer bio, you can read it in the booklet. The first panelist is Ryozo Himino, the Deputy Governor of Bank of Japan. And prior to his appointment to the bank in March 2023, he was a visiting professor at the Graduate School of Public Policy of the University of Tokyo. And before that, he headed the Financial Services Agency, FSA, and that is, as you know, Japan's integrated regulator of banking, insurance, and capital markets from 2020 to 2021, and serving agency's Vice Minister for International Affairs from 2016 to 2020. This kind of integrated regulator is sorely needed in the United States, I think. And second panelist is Patricia Mosa. She is a senior research scholar and director of the MPA program in economic policy management at SIPA, my great colleague. And she also leads the school's initiative on central banking and financial policy. Outside of Columbia, she serves as outside director of Nomura Holdings Incorporated and Nomura Holdings America. Previously, she was head of research and analysis at the Office of Financial Research of the U.S. Treasury. She's an expert in the crisis management. Thank you. And Tsutomu Watanabe, third panelist, is professor of economics at the Graduate School of Economics at the University of Tokyo, my former colleague. And he is the author of many books and more than 70 academic journal articles on monetary policy, inflation dynamics, and international finance. He is a project leader of the current JSPS granting aid for science research project on chronic deflation in Japan, cause, consequences, and welfare implications. And then I'd like to show some data. So the slide, please. So here's a list of the questions I would like to ask in this panel. And in Japan, as Himino-san will make in the initial remarks, the policy has just changed from the QQE and YCC to more normalized monetary policy. So I would like to ask how this change is making the economy better, and also better economy will change the monetary policy going forward. So now we have the inflation, cost push inflation, and yen depreciation since 2022. And this could be an opportunity for normalization. And Himino-san and Professor Watanabe will talk on this topic. Hopefully we'll gain the insights
on what is going on in Japan by the end of the panel. And challenges, of course, in the normalization we are talking about and hearing every day. And some people argue, not all, but some people argue that the Bank of Japan is behind the curve. They should increase the interest rate more aggressively because the inflation rate has been above 2% target. Now, going to the United States, which has normalized much earlier than Japan, and in response to a very high, much higher inflation rate than Japan. And some people, many people, I should say, thinks that Fed was behind the curve. So there's some parallel connection to current Japan's problem from the U.S. problem 2 years ago, 3 years ago. So, but once going up to 8%, it came down very quickly. So why it was possible actually to bring down so quickly after it went up so quickly. And the normalization could take, takes in two forms. One is on the balance sheet, and the other one is, of course, the policy rate. So quickly, just show some data. This is the US. The red is the headline inflation rate, and blue is core inflation rate. As you see, it started to rise very sharply in 2021 and 22, and already reached around 6%. Then the Federal Reserve started to raise policy rate. So there's a big gap between inflation rate and policy rate, which is gray line. And policy rate went up very quickly, and now policy rate is above the inflation rates since 2023, but the inflation rate is still above 2%, around 3%. And how do we understand this situation? This is Japan in the same period, a different scale. So inflation rate, the black headline went up to above 4% in 2022, and blue, the core inflation rate, which is also went up to 4%. Both came down to below 3%, around 2.5%, but still above 2%. And the policy rate is almost invisible here, but it went up from negative 10 basis point to a range of 0 to 10 basis point this March. So these are the data, and panelists can refer to these figures. The last graph I want to show is a 10-year bond rate. And some people think that bond rate difference, the interest rate difference, is the source of the yen depreciation. And some people think that yen is too depreciated and wants the interest rate to go up. Those people insist. Okay, so these are the data, and I'd like to forewarn the audience and the interpreters. I think this panel will be bilingual. That's I think the presenters can choose the Japanese or English as you prefer. And I think for the Japanese data, Japanese policy issues, probably Japanese. Speaking Japanese may be better, and US will be English. And I understand the translators
are humans, not AIs. So we have to be a bit kind to the translators when we speak. Okay, so the first panelist is the Deputy Governor Himino. The floor is yours. イヤホンをつけていただければと思います。このパネルは進化する日米金融政策というテーマのわけですけれども、日銀はフォワードガイダンスや量的緩和 YCC などを世界に先駆けて導入するなど、金融政策の進化のフロントランナーだったと言ってもいいのではないかというふうに思います。また今年の3月にフォワードガイダンスやマイナス金利政策や YCC やリスク性資産の改良を終了して、伝統的な短期の政策金利の操作を主な手段とする姿に戻ったわけですけれども、伊藤先生からもお話がありましたように、アメリカよりは2年ぐらい遅かったので、非伝統的な政策のアンカーでもあったと言っていいと思います。ですので、日本の経験というのは、いろんな場でも海外の中央銀行の方からも関心を持たれていて、何が教訓かという話はよく出るわけでありますけれども、私からは長年にわたる非伝統的な政策手段の適用の経験から、これまでに分かったことは何か、まだよく分からないことは何かというようなことについて少し話させていただければと思います。でまず日本銀行のスタッフも内外の研究者もいろんな実証分析を行っているわけですけれども、各種の非伝統的な政策が需給ギャップや物価に対して一定の効果を有したというのはおおむね共通した結果だと思います。どれがどれだけ効いたかという話になると、同時にいくつもやったりしてるんでなかなか難しいんですけれども、全体としては一定の効果があったということだと思います。また非伝統的な手段の使い方についても、内外の経験からいくつか知見が得られているというふうに思います。例えば今後の政策の在り方についてあらかじめコミットするフォワードガイダンスというやり方が、植田総裁が一番最初に提言して始まったわけですけれども、これについてはいろんな国で試みた結果としては、カレンダーベースで何年何月までというふうに期限を決めるよりは、経済の状態について一定の状態が見通せるようになるまでといった定め方の方がいいらしいということは、おおむねコンセンサスになっているのではないかと思います。また量的緩和、中央銀行のバランスシートの規模を拡大する量的緩和については、特に金融市場や金融システムがストレス状態にある局面で、流動性や市場機能を介した効果が大きいというのが、経験の示すところだろうというふうに思います。また、マイナス金利政策につきましては、日本やヨーロッパで実施されていたわけですけれども、銀行セクターの産業構造とか、そこにおける競争の状態によって、国ごとに家計や企業への波及の仕方がかなり違ってくるというのが、経験だというふうに思います。イールドカーブコントロールについては、日本とオーストラリアの事例しかないわけですけれども、日本の経験からすれば、これはなかなか無事を得られないんじゃないかというようなことを言う人も多くて、私も副総裁になった時にはよく引き受けたと言われたこともあるんですけれども、日本の経験からすれば、イールドカーブコントロールとイールドカーブコントロール終了後の国債買い入れと連続的なプロセスとして進めることは、少なくとも一定の環境の下では可能だということが示されたように思います。ただなかなか分析が難しい側面もいくつか残っているように思います。いろいろあるわけですけれども、私は一番重いと思いますのは、
金融政策のその長期的な効果と副作用をどう評価したらいいかという問題であります。でその需給ギャップの調整を念頭に行われる金融政策が極めて長期に継続されるという場合、それをどう評価したらいいのかという問題であります。でそのやってる金融政策の目的からすれば、その短期の景気循環論の枠組みを用いて分析したらいいような感じもするわけですが、でそういう分析の仕方はいろいろ発達してるわけですけれども、そうした政策が極めて長期に継続されるという点からすると、その生産性への影響といったその経済成長論の視点も意識する必要があるように思うわけであります。でこの点については日本の経験についても両説あるわけでありまして、一方ではその低金利の継続が資源配分を歪めて、生産性を押し下げてきたという見方もありますし、他方ではその経済を長期にわたり刺激することが人的資本の蓄積などを通じて生産性にプラスに働くんだといった、いわゆるその高圧経済論のような考え方の議論をする人もあるわけであります。でただその金融政策が資源配分とか人的資本の蓄積とかいったその経済の供給面にどういう影響を及ぼすのかと、いわゆるその履歴効果は何かという点についての実証分析はまだあまり進んでいないように思います。金融緩和が長期間続いたことが我が国の生産性や成長力にとってプラスだったのかマイナスだったのか、それとも経済の供給サイドには影響がなかったのか、このあたりについてはさらなる分析が必要ではないかというふうに思っております。でまだどうもよくわからないように思う2つ目の点は、これ1つ目とも関係するんですけれども、その非伝統的な金融政策の波及経路に関する点がございます。で私は日銀に来るまではその金融政策資金調達コストを下げて、でそうすると家計や企業が借り入れによって消費や投資を行いやすくなるので、それが金融政策の主な波及経路になるのだというふうにイメージしておったわけですけれども、来てみますと2021年に日銀がやった点検結果というのがありまして、それではちょうどその YCC とかマイナス金利をやってた時期についての分析なんですが、需給ギャップを押し上げることへの寄与がどういう経路であったかという分析をしてまして、資金調達コスト低下を経由しての波及は 33% ぐらいというふうに評価してまして、株価上昇経由が 36%、為替相場を経由してというのが 20%、その他が 11% という推計になっています。これは推計の仕方によっていろいろ違ってくるので、ある程度幅を持って見る必要があるとは思いますけれども、かなりその株価とか為替相場とかの比重が大きいと。でしかもその資金調達コスト経由というのについても、結局銀行セクターを経由して波及していくわけですが、その実際に見てみますと、その貸出量は確かに増えてるんですけれども、その大半が不動産関連のものだったと。でその他の貸し出しというのはそれほど増えていないということで、この間の地価の安定とかマンション価格の上昇とどうも密接な関係があったんではないかと推測できるわけであります。ですので、プラスの金利を上下させていた時代はともかくとして、実質ゼロ金利制約に直面した時代では、金融政策の波及経路のかなりの部分がその株価とか為替相場とか不動産価格といったその資産価格の変動を経由しているらしいということが推測できるわけであります。で資産市場というのはプロジェクト選別の場でありますので、経済の未来は資産市場が良いプロジェクトを選別できるか否かにかかっているわけです。で金融政策が特にゼロ金利制約にヒットした後というのは、資産市場を一定の方向に動かすことによって効果を持つんだというふうにしますと、その資産価格が置かれている状況に従って、
その金融緩和がもたらす意味合い、特にその資源配分の効率性や長期的な成長力に与える影響というのは異なってくるのではないかという気がいたします。例えばその、黒田総裁が量的質的緩和を始める前の年であります2012年の資産価格の状態について見てみますと、日経平均が8000円台、ドル円レートが70円台で、東京都区部を含め全国で地価変動率がマイナスという、おそらく異常と言ってもいいような状況にあったわけですので、翌年からの大規模な金融緩和には結果としてそうした状況の修正に寄与したという追加的なメリット、いわば副効用とでも呼ぶべき面があったのではないかと思います。で、このようにその過去の金融政策の評価はその政策が選択された時点のコンテクストを離れてはなし得ないわけですけれども、その一つ目の長期的な効果と副作用という話とも関わってくる点ですけれども、金融政策が経済物価にどのような影響を与えてきたかを分析する際には、資産価格のコンテクストの違いをどうやって検討のスコープに含めていったらいいか、どうやったらいいのかという点について、さらに検討していく必要があるんではないかというふうに思っております。以上過去の評価の話ばかり申し上げましたけれども、最後にその足元の状況とか今後についても一つ感想を述べさせていただければと思います。先月植田総裁からは講演で、1990年代後半以降定着してきた考え方や慣行に変化が見られるというお話を読売のシンポジウムで申し上げたところであります。また先週内田副総裁からは This time is different ということを申し上げました。で、私は長年政府の側にいたわけですけれども、長年にわたってさまざまにトライして政策的にも手を変え品を変え働きかけを行ってきたことがさまざまな分野で最近になってようやく芽が出始めてきたような印象を持っております。金融庁で言えば貯蓄から投資とか、経済産業省で言えば経済産業政策の新機軸とか、今までなかなかうまくいかなかったことが前に進み始めているような気がいたしております。で、私どもが最近行ったアンケート調査では、大半の企業と半分ぐらいの家計の方からは賃金物価がともに変動しない状態よりもともに緩やかに上昇する状態の方が望ましいという回答がありました。これ経済学の1年生の授業でいうと、これは家計錯覚ではないかと言われるのかもしれませんけれども、私は企業や家計は何かをやっぱり感じ取っているのではないかというふうに思います。例えばその賃金と物価がともに緩やかに上昇する状態の方が企業の価格設定行動に自由度が出るとか、幅広い経済主体の行動変化が起きやすくなっていろいろなことが進みやすくなるという可能性も考えられるように思います。将来に視点を向けた場合、2% の物価安定の目標を持続的安定的に実現していくことが経済のパフォーマンスにどう影響するのかという点についてもよく考えていきたいと思っております。私からはとりあえず以上です。ありがとうございます。The next is Tsutomu. Thank you. Good afternoon, everyone. And I'm going to borrow one of Professor Ito's charts. So my job this afternoon is to talk about U.S. monetary policy over the last few years. So let me start with a little bit of history. Was the Fed behind the curve in 2021 and 2022? That was, I believe, was the first question. Simple answer, absolutely. In my view, one reason for the slow response was an understandable forecasting error, given the really extraordinary nature of the COVID pandemic. And let me clarify a little bit what I mean by that. COVID was both a large demand shock and a large supply shock. But for the first year,
the demand shock was so enormous that it drove everything: macroeconomic data, financial conditions, policy responses, so forth. The bad supply shock was always there and was much more persistent. In fact, in the United States, there was a large, long-lasting drop in labor supply, for example. So we didn't really see COVID's supply shock until 2021. That was because the US's massive monetary and fiscal policy stimulus was so powerful, in fact, it was way too powerful, that the demand, particularly for goods, jumped. Supply, which had fallen sharply, did not. The result was inflation. Lots of it, very quickly. The inflation was exacerbated by the difference in the pace of recovery from COVID across the globe, as we all know, which put tremendous pressure on supply chains. In the Fed's defense, what happened to inflation in the United States was absolutely extraordinary. History tells us that inflation in large, wealthy economies just does not do what it did or what it's done over the last 4 years. There are many, many, many studies showing that inflation in countries like the US and Japan is a very slow-moving process. It's slow to go up, and it's even slower to come down. But COVID really was different. The acceleration in US core inflation in 2021 and 2022 was the fastest in more than 100 years. The last time this happened, the US was a large emerging market and it was on the gold standard. Core inflation jumped more than 5 percentage points, core inflation, in 12 months. Just for comparison, at the beginning of the great inflation of the 1970s, it took 4.5 years for core inflation to go up more than 5 percentage points. The macroeconomic models that the Federal Reserve used and everybody else uses could not begin to predict the fallout from COVID, and it could not predict the inflation that went up in 2021. So the Fed made a big forecasting mistake, but an understandable one. But that's only part of the story. Why did it take them so long to correct it? Why did it wait until 2022 to raise rates? And here I think there were 3 factors. One factor was a reluctance by central bankers to move too quickly for something that seemed transitory. Of course, in the US in particular, the supply shocks really weren't transitory, in part because the biggest supply shock was to the labor market. A second mistake was the way the Fed used forward guidance in its new monetary policy framework, which was adopted in 2020. Now, to be clear, I don't necessarily think the framework they adopted was wrong, but the forward guidance that they actually used at the time was very, very pointed, much more pointed than the policy. For months, the Fed said that they were not going to worry about inflation being so far above target because the supply shocks were transitory. And monetary policy, therefore, was aimed at employment, which they viewed as subpar. But the labor market was supply constrained. So using monetary policy to raise employment actually could have made the inflation problem worse. The FOMC continued with that forward guidance until December of 2021, when inflation had been rising sharply for almost 9 months. The third reason for the Fed being behind the curve was a decision to follow the same exit strategy for balance sheet policy that they had used earlier. Step 1 of that is to taper asset purchases. Step 2 is to raise interest rates. And step 3 is to then begin to shrink the balance sheet. So in point of fact, it was 3 additional months. It was not until late March of 2022 that the Federal Reserve actually raised rates. Of course, once they began to raise rates, the pace of rate hikes was incredibly fast. As an aside, it wasn't just the Fed that was behind the curve here. Financial markets were as well. I'm trying to remember a time when inflation was accelerating, central bankers were late, like they were 2 years ago, and bond yields didn't actually go up that much. They went up, but not very much. And even when the Fed did begin tightening, bond markets didn't seem to quite believe that they were going to tighten as fast as they thought. So what has happened since 2022
is also a bit of a mystery, frankly, on the inflation front and with respect to economic growth. U.S. growth has been shockingly robust, despite a real policy rate these days of approximately 2.5%, which is far above anybody's estimate of the long-term real interest rate for the U.S. The U.S. labor market, despite all that tightening, remains quite strong, adding many more jobs than almost anyone expected. Now, the rapid tightening did lead to some financial instability with large losses and bank failures in 2023, but that barely made a dent in economic growth. Why? Well, certainly part of the reasons were very healthy household balance sheets, and by the U.S. standards, a fair amount of savings, and rising wages have been helpful as well. So there's not been a recession, but core inflation dropped anyway, quite sharply in 2023, as Professor Ito's slides show. The explanation for that, I think, may be a little bit less of a puzzle and is on the supply side. First, as we all know, the supply chain disruptions globally have slowly diminished. And importantly, for the U.S., labor supply has steadily increased over the last 2 years. Those two things, combined with a significant increase in labor productivity since COVID, has allowed the economy to continue to grow and wages to continue to rise at the same time that inflation fell. I do want to note that the speed at which inflation fell is incredibly fast by historical standards as well. So what about the current situation? Well, in 2024, U.S. inflation stopped falling. It remains well above the 2% target at about somewhere between 3 and 3.5%, depending on how you measure it. What happens next with monetary policy? Will the Fed eventually cut rates? They have not so far. If so, when? I think the answer to those questions depends very heavily on the actual realized path for inflation, assuming that the U.S. does not have a recession, at least not in the near term. Will inflation actually resume its decline? And here I want to be skeptical, and I'm skeptical for 4 reasons. The first one are near-term supply constraints, and I mean new ones. And that's a very polite way of saying that having multiple regional wars around the world is not conducive to international trade, to the free flow of commodities, or to improved economic growth. And this is a situation that is unfortunately deteriorating. 2, climate change events are increasingly disrupting economic activity and raising costs. Insurance costs, reconstruction costs, et cetera, which may also keep inflation higher. And in the medium term, the energy transition is costly too, and it's probably going to look like inflation. 3rd reason, continued strength in tight labor markets, at least in some countries. The US, Japan, India come to mind as examples. In those countries, at least, will the tight labor markets put a floor on how low inflation can go? It's a good question. Last but not least is the medium-term challenge of supply chain diversification, which is ongoing, whether it be for geopolitical reasons or risk management reasons, and that will impact inflation rates. It is not an accident that the great moderation in global inflation coincided with a 20-plus year period of rapid globalization, expansion of production, and supply chains across the globe. The result was highly efficient, low-cost production, mostly of goods, across many, many countries. It's an outcome that raised the standard of living for billions of people, and it increased aggregate demand, and it reduced inflation. But it's mostly done. Moreover, COVID had taught us that having highly dispersed, just-in-time global supply chains, those things are very efficient. They're also very fragile. They have single points of failure. And so regardless of the geopolitics, diversification is likely to continue, and it's probably going to look a lot like cost-push inflation in the future. Let me finish with a few observations about balance sheet policy at the Fed. The Fed started shrinking its balance sheet almost exactly 2 years ago, quantitative tightening, as it's called, QT. It's done so at a rapid pace. It has reduced its balance sheet by $1 trillion in each of the last 2 years.
Most of that shrinkage has come from rolling off U.S. Treasury assets, so a smaller proportion of rolling off mortgage-backed securities. On the liability side of the Fed's balance sheet, most of the shrinkage has come from money market funds moving their balances, their repo balances, out of the Fed and putting that cash to work in higher yielding short-term assets elsewhere. Bank reserves haven't changed very much at all. They are about $3 trillion. So I want to make two quick points. One, has this process actually tightened financial conditions? Almost certainly, but the estimates we have of it are the tightening in financial conditions is modest, and it's very hard to measure. While the process has been steady and orderly, there's no question the Fed's roll-off, combined with the banking turmoil last year, has tightened financial conditions in the U.S. My second point is about a very important upcoming policy decision, which will be when the Fed decides to stop QT. Now, the Fed wants to stop by design, while bank reserves are still relatively plentiful. But what size of reserves is that? Nobody really knows. One thing is for sure, the Fed would like to avoid making the mistake it made in 2019 when they misjudged how many reserves were needed and money market rates accidentally shot up, which the Fed then had to rapidly reverse course. Are we close to that point again? I actually think we might be, despite the Fed staff projections that they believe they can continue QT through at least part of 2025. In short, watch out. There may be volatility coming when we don't expect it. Thank you. 日本語でお話をさせていただきます。今日本とそれからアメリカの物価や金融政策についてお話がありましたので、両方を包括できるようなそういうフレームワークで少しお話をしてみたいというふうに思います。いくつか図がありますので、その図に即してお話をさせていただきます。まず最初にお見せしているのは財の価格、CPI っていうのは財とサービスから構成されてますけども、そのうちの財だけ取り出したそのインフレ率がどうなっているかというものです。日本とそれからアメリカと、もう一国でイギリスと3カ国を示してあります。先ほどパトリシアさんの方からお話があったように、あるいは姫野さんからお話があったように、インフレが日本でもアメリカでも起きているわけですけれども、起きたタイミングっていうのは当然ずれているわけで、アメリカの方が早めにインフレになっております。あるいはその、インフレ率の最も高いところのピークのところの水準っていうのもやはりアメリカやヨーロッパに比べると日本は低めになっていると、こういうところで違いはあるわけですけれども、基本的にはしかしこの、サプライショックに起因するような、この物の価格のインフレっていうものが全世界で起きて、でその余波といいますか、同じようなものが日本でも起きてきたんだというふうに言っていいと思います。ですので、今日のお話の、米日の比較という意味では基本的には同じことが起きているんだと、同じタイプのインフレが起きているんだというのが大きな括りとして持つべき視点かというふうに思います。でその上でですけれども、当然違いがあるわけであります。2番目によろしいでしょうか。当然違いがあるわけでありまして、それはすでに2つのプレゼンテーションからも明らかな点ですけれども、もう一度確認をしたいというふうに思います。真ん中のところでお示ししたのが、そういうサプライショックがグローバルなものが起きたと、それがインフレを起こしたということを意味しているわけですけれども、アメリカやあるいはヨーロッパの主要銀行っていうのはもともとパンデミックの前にすでに 2% っていうターゲットのレベルにあったわけでありまして、それがある意味で初期条件だったわけであります。でその後にショックが起きましたと。で今それをもう一回 2% に戻すということをやってるわけでありまして、通常考えると何かのショックがあった時にその前のところにまた戻すというのは伝統的に多くの地方銀行あるいは政府が政策としてやる標準的なパターンだというふうに思います。もちろんこれも優しいわけではありませんし、今お話があったようにさまざまな難しい点というのがいまだに残っているということかと思います。ただ原則としてやろうとしていることっていうのはもともとの 2% のところに戻ろうとしているという意味で非常に単純だというふうに思います。
で他方で日本はどうかと言いますと、話はずっと複雑なわけでありまして、そもそもそのパンデミックの前の状態のところで、2% には及ばなかったわけですので、限りなくゼロに近いインフレだったわけであります。それが日本の初期条件だったわけであります。でそこにこのポストパンデミックのインフレが起きているわけでありまして、でその結果として日銀が今何を目指そうとしているかっていうと、もう一回 0% に戻そうという標準的なことをやろうとしているわけではないわけでありまして、日銀がやろうとしていることはこの絵の右の矢印に書いてありますように、2% にアメリカと同じような 2% に持っていくということを考えているわけであります。言ってみればこのサプライショックとグローバルなサプライショックというこの機会を利用して、もともと 0% だったものを望ましいと考えられている 2% まで持っていきましょうと、ちょっと言葉は、適切かどうか分かりませんけれども、このショックに便乗しようとしているっていうのがその日銀のやってることなわけであります。80年代にフェッドの政策でポチュニスティックアプローチトゥディスインフレーションという議論がありましたけれども、まさに日銀がやろうとしていることはこのポチュニスティックアプローチで、それによってリフレーションを起こそうとしているというふうに整理ができるかというふうに思います。ですので繰り返しますが、通常のその政策の対応、中央銀行であれ政府であれのそのの対応とは違うことを今やろうとしているというのが日銀にとっての大きなチャレンジだというふうに思います。ですので、このタイプのそのアプローチが通用するのかどうかというのが大きなイシューかというふうに思います。私は比較的楽観的でありまして、それはできるんじゃないかというふうに思っております。2つ理由があります。比較をする時の一つの視点として、アベノミクスの初期の頃、2013年14年15年ぐらいっていうのが、今回とそれなりに似た環境だったかというふうに思います。要は当時は金融緩和を始めましたので、それによって円安が起きましたので、それによって輸入物価が上がっていったと、それが国内物価を上げていったという意味では、今回と程度の差がありますけれども似たような局面だったと思いますね。そことどこが同じでどこが違うのかってことを少し整理してみたいと思います。まず1点目で違うところは、今これ見ていただいているものですけれども、インフレ予想が違いましたと。13年14年15年っていうところのインフレ予想を見ていただきますと、この青のバーとかっていうのが、インフレが高まると、非常に高くなるというそういうふうに回答した人の割合ですけれども、決して多くはなかったと。それに対して今回は非常に多くの人たちがインフレを予想しているという意味で、インフレ予想の上昇っていうのは今回は前回とは違って非常にその顕著なものがあると言っていいと思います。ここはですので前回とは違う大きなポイントかというふうに思います。もう一つの違いは賃金でありまして、13年14年15年というのは、日本の方であればおなじみのその官製春闘というふうに言われた時期でありまして、この緑のバーがその当時の春闘の賃上げを示しておりますけれども、多少高まりました。官製春闘の効果があって多少高まりました。しかし多少にとどまりましたので、この絵で見てもそれほど大きく上がっているようには見えないわけであります。つまり物価は上がったと、あるいは円安も起きたと、しかし賃金はあまり上がらなかったというのが前回の時のパターンだったわけであります。であるがゆえになかなか持続性がなかったということかと思います。ところが今回は物価は上がりました。それから円安も起きてます。同時に賃金も上昇してますということで、去年の春闘、それから今年の春闘と非常に高い伸びの賃上げというのが実現されているというところなわけであります。ある意味でその賃金と物価のスパイラルといいますか、岸田総理の言葉を使えば賃金と物価の好循環というのが今回は起こっている。で前回この13年14年には起きなかったということなわけであります。このインフレ予想という点、それから賃金と物価のスパイラル的な動きという点、この2点において今回は前回とは違うというふうに思っておりますし、この違いというのは非常にクルーシャルなものだというふうに思いますので、私は今回は先ほど申し上げたような難しいトライではありますけれども、なんとかその 2% の物価上昇というところに行くチャンスというのが生まれているんじゃないかというふうに思っております。一旦私の方からは以上でございます。